Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 29 tarík Epril 2026, aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor toiyari Rohingyare wafes dibar boitók. UN or furan nomaindar aros Bormar militaryre dóri sáza dibar. Bangladecór BJP r hátot Rohingya gireftar. ASEAN boirónaikor Bormar mabelar boitók. Suidanor hókumotor modot Bormar decóttar. Raciar hókumotor sáñt Bangladecór nuclear power plant. Indonesiar train hámla, dazon maincór moot. Bangladecór hókumotor aros UN ore Rohingyar mabelaré diyan dibar. Aijjar hóboror húlasa. Bangladecór hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Foreign Minister Doktor Rahmanor torfóttun Rohingya refugee Bangladec Cox's Bazar camp ot de bácon só diyar modde hodún asé de hínor uore Bangladecór parliament or modde aziya dorhás de mocuwara goijjé de híyanor fúañti ona. Ehónor time or modde 11 lakor uore foijjonto Rohingya refugee Bangladec Cox's Bazar camp or modde perecani halotor modde asé de. E Rohingya refugee ókkolore joldi Borma dibolla time hañsé aiccé buliyó Bangladecór Foreign Minister Doktor Rahmane elan goijjé de híyanor fúañti ona. Rohingya refugee ókkolore cántir torof de, izzot de, hefazoti intezam loi Arkanor modde joldi di zaibolla buli ham cúru goríbar asé buliyó hoiyé. Ehónor time or modde lamba time foijjonto Bormar hókumotor genocide háiye de e Rohingya refugee r mabela ICJ, International Court of Justice de ICC modde yó mumikka Rohingyar uore óiye de sóiyi bisar re faibolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun lagatar modde kucíc gorí zaibo de híyanor fúañti ona. Bangladecór hókumotor cóhid President Ziaur Rahmanor time or modde 1970-80 or modde 2 lak hañsé foijjonto Rohingya refugee re Bormar modde wafes foóñsaiye. Zibá niki Begom Khaleda Zia furan Prime Minister or torfóttun 2.5 lakor uore foijjonto 1991 or modde Rohingya ókkolore Arkanot foóñsaiye. Ehónor time or modde Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor time or modde 11 lak foijjonto asé de Rohingya refugee ókkolore joldi hefazoti intezam loi Borma foóñsaibolla toiyarit loibo buliyó Foreign Minister e elan goijjé. Yián óiye de Bangladec report. Myanmar furan Bormar nomainda Mister Thomas Andrews or torfóttun ehónor time or modde Bormar bútore soler de halotor mabela inor uore ICC de, ASEAN de, UN Security Council or torfóttun Bormar military ókkolore sáza donor modde nakamiyab de rukonor modde diyan no dite óile Bormar bútore asé de decóitta ókkolottun yattu aró musibot loiyóna mukabela gorí za foribó buli hoi aziya UN de, ASEAN de, UN Security Council ore dorhás goijjé de híyanor fúañti ona. Zibá lamba time foijjonto Bormar UN or nomainda hísafe zimma loiyóna ham gorí accíl de híbar zagar modde Americanor hókumotor torfóttun zimma loiyóna ham goijjíl de Mrs Kelly re UN or nomainda zimma diyé de híyanor fúañti ona. Ehónor time or modde Bormar bútore soler de mabela hínore ICC, International Criminal Court or modde foóñsai dibolla buli UN Security Council ore dorhás goijjé de híyanor fúañti ona. Bormar military ye lagatar modde genocide de kotole am zulum gorer de hínore joldi rukonor modde nakamiyab óile Bormar decóitta ókkol beca beci luksani halotot mukabela gora foribó, foreign mabela inore ruki zaibolla UN or nomaindaye dorhás goijjé. Yián óiye de UN report. Myanmar Arkan state ottún zulumore bordac gorí no fari nizor janore basaibálla Bangladecor modde toitta refugee hísafe sahara loibálla kucíc goijjíl de héndilla Rohingya refugee 70 zon hañsé foijjonto Bangladecor hókumotor BGB r hátor modde giraftar óiye de. E Rohingya ókkolore Bangladecor hókumote bon gorí raikké de yíanor fúañti na. Héçe bútore tin zon héndilla dalali mabala loi taalukot asé de héndilla asé buli yó Bangladecor dui lombor BGB r hotá hoiya zimmadar Hanifur Rahmanor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena 70 zon hassó foijjonto Rohingya dóra háiye dé, ér bútore gura fuain, maiya fuain, héndilla aró 8 bosór óiye dé manúic ókkol asé dé híyanor fúañtena e Rohingya refugee dé dalalor mablalor taalukot asé dé aré aij foijjonto bon gorí raikké dé híyanor fúañtena mabla inoré talac gorí mumkin Bangladecor hókumotor torfóttun hon torikale faisala loiyé na, action loiyé na, aijjó saf gorí zanat no zariyó, ziín niki Arkanottún genocide dé zulum háiye na Bangladecot sahara loibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya refugee, ziín niki Mongdo Budidongot dé oinno cóoror Rohingya dé yián zana giyé. Yián óiye dé Myanmar Bangladesh report. ASEAN decór bútore solodde perecanir mabalaré hól gorí zaibolla bóli Bruneir hókumotor cóor Bandar Seri hoóde yíanor modé mocora goijjé dé íbar modé Myanmar Military Councilor President Min Aung Hlaingor hókumotor minister zibá niki Ho Khaing ó ASEAN boitók íbat házir óiye, zibá niki ASEAN edde héndilla European Union loi mocora goijjé dé híyanor fúañtena European Unionor torfóttun Bormar Military Council edde héndilla company loi ham goré dé héndilla maincóre sanction aró 1 bosór barái di dé íbar modé héndilla Bormar minister ó ASEAN edde European Unionor boitókor modé házir óiye dé yián zana giyé. Bormar bútore solodde perecanir mabala edde Middle East or mabala edde ehón ASEANor bútore cánti boni aibolla bóli Bruneir cóoror modé mocora goijjé dé íbar modé Bormar mabalar uore beca beci diyan diyé dé yíanor fúañtena cánti boni aibolla dé decóittare modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye dé ASEAN Brunei report. Swedenor hókumotor Prime Minister Kristerssonor hókumotor torfóttun Bormar loi taalukot rakító dé héndilla hás kabar edde mabala ókkol beggín siri felailé yó Bormar decóittar fúañti hámica lagatar modé modot gorí zaibo bóli yó Swedenor hókumotor ministry officer hotá hoiyá zimmadare elan goijjé dé yíanor fúañtena Bormar military loi taalukot no goríle yó Bormar bútore duk fadde decóittar fúañti hámica modot goríbolla dé cánti boni aibolla dé Bormar military ye decóittar uore lagatar modé zulum gorédde inor uore rukíbolla dé ar saf dibolla dé Swedenottún héndilla Bormar decóittar fúañti modot gorí zaibolla hámica sáñt dibo dé yíanor fúañtena Bormar decóitta ókkolore honó hálotor modé no foráibo bóli yó hoiyé. Bormar bútore hórkot ókkol beca beci hóraf ónor zoriya Swedene Bormar loi taalukot siri felaiyé bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Sweden Myanmar report. Russiar hókumotor presidentor zibá nuclear rastamar director Alexei Bangladecor rastan Dhakar modé sófor goijjé dé íbat Bangladecor hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor hókumot loiyóna mocora goijjé dé íbar modé Russia edde Bangladec loi taalukot rakí foila cúrur modé Asiar bútore ek lomborot Bangladecor modé zibá niki Rostom nuclear power plant electricityr uore mocora goijjé dé híyanor fúañtena Rostom nuclear power plant íba Bangladecot bañdí zaibo dé íbar modé fura duniyair modé 33 lomboror modé Bangladecor íba foribó dé híyanor fúañtena zibár modé 300or uore foijjonto megawatt electricity fura Bangladecot di zaibo dé híyanor fúañtena nuclear power plant electricity Bangladecor modé aiyédde héndilla Augustor modé bañdí zaibo dé híyanor fúañtena mabala ibá mumkin furafuri óddore fura Bangladecor bútore perecanir mabala ókkol loi, kareng ókkol loi, ham horos loi mukabala gorá foittó dé héndilla mabala hín loi honó hálotor modé mukabala gorá no foribó dé híyanor fúañtena Bangladecor ekkán dhoóñr kamiyabi dé ar cánti edde decóre torki gorí zaibolla bóli Russiar hókumotor torfóttun nuclear power plant electricityr uore bañdíyore modot gorí zaibo bóli yó director loi mocora goijjé. Ziyán ekkán Bangladecor ekkán dhoóñr kamiyabi bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh report. Indonesiar rajdhani Jakarta cóoror modé Bekasi hoóde zaga híyanor modé train ekkán accident ónor zoriya dozen foijjonto Indonesian decóitta mara giyé, cót hañsé foijjonto manúic zan zagói de héndilla gári óiye buli Indonesiar hókumotor ministry office or torfóttun perecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañti accident ibár zoriya becá beci manúic ókkolor uore luksán óiye de híyanor fúañti Indonesia decót lakkán becá beci sinta de perecanir mabela buli yó Indonesiar hókumotor President Prabowo torfóttun ze niki manúic zahómor gári óiye hítararé dabai cúdde modot gorí zaibolla de, ze niki zan hári giyé goi ar hítarar family lla becá beci duar de ar hítararé yó modot gorí zaibo de. Yíanor fúañti Indonesiar modde ehónor time or modde becá beci héndilla train accident ónor zoriya beci manúic ókkolor zan mal ókkol hári zar goittí yíanor fúañti mabela inor uore mumikká diyan diyóna decóre hefazot rakí ham goríbolla buli aros goijjé. Yían óiye de Indonesia report. Bangladecor hókumotor UN or ambassador torfóttun Rohingyar muckilotor mabelar uore diyan diyóna hól gorí zaibolla buli UN or modde dorhás de pec goijjé de híyanor fúañti yóna ehónor time or modde Gazar muckilotor mabela loi na Bormar mabela loi ekkurilla de híyanor fúañti e Rohingya refugee ókkol ehónor time or modde hána fina loi táka loi beci muckilor hálotot mukabela gorá foredde e Rohingyar mabelaré UN de international de global or torfóttun diyan dibolla de ar Rohingya ókkoloré zoldir sáñte nizor decót wafes donor modde modot goríbolla de Rohingya ókkoloré cántir torof rakíbolla buli UN ot ambassador e dorhás goijjé de yíanor fúañti Rohingyar mabelar uore diyan hom dedde óile beci hálot hóraf ói zaiboi goi. Rohingya ókkol din bodin becá beci zanor uore de hána fina loi beci cíkar ókkol ódde híyanor fúañti aij foijjonto Arkanor modde lagatar modde zulum solonor zoriya din bodin Rohingya ókkol Bangladecor uzu farar ar Arkanot hálot hóraf óiye buli yó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh UN report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.